ulôn tuan miliki, peungalaman nyang peureunah ulôn tuan rasakan. Nyoe lôn peugah bak droeneuh beu mi ék jeuet. Ha, tapi nyoe kon kuak adu nasib mi. Kuak peugah nyoe teuk bèk. Oh, ma teungku geujak malam nyoe geujak peuseudeh-seudeh droe kon mi. Memang lôn buka uroe nyoe pintoe até droeneuh mi supaya droeneuh teugiur, supaya droeneuh beuna heuet lam até aneuk beuna bak dayah. Peureunah mi bak watèe nyan ilôn lôn jak beuet phon di Lamno. Lamno Aceh Jaya. Nyan bèk na salah 2006, 2007. 2007 phon lôn jak beuet di Lamno. Nyan pakon geujak jok beuet u Lamno. Nyan kareuna watèe lôn tinggai di gampông, memang batat abéh. Batat abéh. Nyan lôn jak sikula mi meutuwah lôn putôh guru. Sehingga lôn geusidang lam rumoh sikula, geukheun alah aneuk meutuwah, aleuh batat brok hi keu bangai lom. Batat lom geukheun. Lôn kalon ateueh bapak nyan geukheun lagèe nyan, sabab lôn gobnyan gurée hana kupeugah sapeue. Ka kheueh lôn bak watèe nyan lôn theun talo. Sehingga ureueng chik lôn geucok keusimpulan, geucok sikap, geujok lôn keudeh u Lamno, u Aceh Jaya. Pakon geujak jok keudeh? Na geujak jok-jok bak dayah nyang toe-toe, lôn limpat pageue mi nyan ban batat. Sehingga ureueng chik lôn bak watèe nyan ka mumang bak geupike keu lôn. Geukheun hai aneuk meutuwah, pakon lagèe nyoe batat that kah aneuk? Ho nyang kujok ka plueng. Nyoe uroe nyoe aneuk meutuwah, cok bungkôh. Uroe nyoe beurangkat ho nyang galak keuh. Memang ha ék lé kupike keudroe keuh. Sehingga bak watèe nyan lôn cok sikap, lôn hijrah, lôn jak beuet u Lamno. Soal materi, soal biaya bak watèe nyan mi meutuwah, kareuna lôn ureueng nyang putôh that, hana biaya. Memang deuk-deuk droe lam dayah bak watèe nyan. 3 thôn lôn peutheun kareuna watèe nyan ha ék lôn peutheun lé mi meutuwah. Lôn cok sikap, lôn cok keusimpulan. Lôn lakèe idin bak ureueng chik, hai mak, hai ayah. Mungken lôn rasa-rasa jih keuseungsaraan nyang lôn tuan miliki, bèk lé Lamno, bèk lé, takot maté-maté, singoh maté jiôh that ngon droeneuh. Ka kheueh lôn cok sikap, lôn pinah beuet keunan u Bayu 2007, 2008, 2000 kureueng lôn woe u Bayu. Nyan i Bayu pih meunan. Kareuna hana lé batat nyan, ka puléh batat. Kareuna mi meutuwah sithôn aneuk bak beuet, nyan bèk yo neuh han rugoe biaya. 2 thôn aneuk bak beuet han rugoe teuh. 3 thôn aneuk bak beuet han rugoe teuh. Ét droe ka ituri lé. Maka lheueh lôn woe u Bayu keunan, lôn beuet-beuet lagèe biasa. Nyan lôn buktikan nyang bahwa lôn mampu untuk membahagiakan dua droe ureueng chik. Sehingga 2016 lôn ka lôn teurjun rab bidang dakwah. Lôn jak-jak dakwah rata sagoe, rata peulosok. Nyan lôn jak mita peungalaman. Lôn jak eu, yaitu keuhidupan ureueng-ureueng nyang na lam gampông, sehingga sampoe 'an inoe hat masa. Nyan maka nyang peureulèe taneuk peugah putra mi, bèk yo neuh raseuki ka lheueh geutanggong lé Allah Taala bagi ureueng beuet. Droeneuh hanya doa nyang neutitipkan keupada Allah, supaya aneuk droeneuh beurubah keuhidupan meunjadi ureueng nyang geutanyoe inginkan, meunjadi ureueng nyang ituri Allah. Maka hadirin kaum muslimin ureueng chik nyang berbahagia, maka nyang peureulèe taneuk peugah, meunyoe hana biaya bak dayah nyang rayeuk, bak dayah-dayah nyang gampông jeuet neujok. Nyan maka saat nyoe lôn daerah Limong Buleuen. Lôn woe keunan u Matang Baloi. Nyan dayah Lampôh Siku, bak gurèe nyang dong imum meunoe. Nyan geukheun lé abi, hai Teungku Zubir, nyoe kali nyoe Teungku Zubir neubantu lôn siat. Nyan neubantu lôn neuwoe keunan siat, neuseumeubeuet-seumeubeuet inan mantong siat. Nyan ka kheueh lôn kheun bak abi, ma abi, nyoe golom na aneuk miet kiban taseumeubeuet. Hai hom, neumita inong-inong janda meudua droe, neuseumeubeuet droeneuh ju inan. Ka kheueh lôn seumeubeuet inan mi meutuwah ureueng chik nyang berbahagia. Maka malam nyoe, nyan inan teungoh geuteurimong santri barô. Meunyoe na aneuk-aneuk droeneuh nyang neujak jok bak beuet, na lôn inan mi. Nyan aneuk dara jeuet, aneuk miet jeuet, macam jeuet. Nyang meuteut na aneuk mi meutuwah, neuyue jak u barôh, jak u timu jeuet neujak jok keunan hana peue-peue. Hinan teuk tapeuubat. Ubé-ubé nyang na keumampuan. Hai Teungku, man na aneuk lôn janda, saboh jeuet neujak jok nyoe hana peue-peue. Dua uroe teuk ka geuteurimong santriwati inan. Nyan maka mi meutuwah ureueng chik nyang berbahagia, tameulakèe tameugadée bak Allah Subhanahu wa Taala. Buku catatan amalan keubaikan geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe beuneucatat sibagai buku nyang jroh, buku nyang göt. Nyan kareuna hana treb lé eunteuk geutanyoe akan tajumpai, yaitu buleuen Ramadhan. Maka geupeugah lé ulama-ulama, Rajab meurupakan buleuen peugleh tuboh, Sedangkan Syakban trok yaitu buleuen peugleh até, Ramadhan teuka yaitu buleuen peugleh jiwa. Tuboh ka lheueh geutanyoe peugleh, até ka lheueh geutanyoe peugleh, mudah-mudahan jiwa takala geutanyoe singoh tawoe keupada Allah beureuséh daripada lhée boh peunyakét nyang na bak pribadi geutanyoe. Maka mi meutuwah ureuëng syik nyang beurbahagia, teurakhir bak malam nyang beurbahagia nyoe, geupeugah lom ureuëng-ureuëng nyang han geutueng amalan, ureuëng-ureuëng nyang han geuteurimong amalan lé Allah Subhanahu wa Taala meurupakan qati'ur rahim, ureuëng nyang koh tali silaturahmi deungon syedara-syedara. Leubeh-leubeh Abu meutuwah ureuëng syik nyang beurbahagia takoh tali silaturahmi deungon keuluwarga. Adék mupake ngon adoe, adoe mupake ngon adék, nyoe leubeh-leubeh han geutueng amalan lé Allah Taala. Meunyoe geutanyoe gohlom tubu ilallah taubatan nasuha, tatobat keupada Allah supaya geutanyoe beugét ilée deungon ureuëng nyang tamupake nyan. Nyoe ata nyoe sering teujadi lam gampông. Teujadinya peurmusuhan, teujadinya peurkeulahian antara aneuëk geutanyoe, abang ngon adoe gara-gara harta, Abu meutuwah. Takalon rata peulosok, rata gampông, imeureubeut ngon harta, seudangkan nyan meurupakan harta warisan. Nyoe Abu meutuwah ureuëng syik nyang beurbahagia, nyoe kon naseuhat nyang ulôn tuan peugah. Akan teutapi nyoe meurupakan bahan reunungan. Apabila tanyoe uroe nyoe le that harta, bék tameuhabéh-habéh ngon aneuëk. Kareuna pakon? Meunyoe aneuëk hana bak peundidikan agama, han mustahil singoh iteumeutak gara-gara harta. Bah meunan ni keudeh. Itanyoe uroe nyoe tamita asai ka seb keudroe, seb tapajoh ka béreh. Hana peureulée le-le that harta. Harta beuleuet, akan teutapi aneuëk beuituoh agama supaya bék mupake. Nyan maka meunyoe ka lagée nyan tapeugah, nyang tanyoe mita uroe nyoe, nyoe harta droe teuh. Dikala geutanyoe singoh tawoe keupada Allah, harta nyan akan geutanyoe kubah inoe lam donya. Nyan harta nyan meunjadi harta ahli waréh. Tanoh blang nyang tapeusapat péng beurokon uroe ngon malam. Takeurija banting tulang rata lubang na geutanyoe bak tamita péng tapeusapat untuk taneuk bloe harta, taneuk bloe tanoh. Nyan tanoh nyang tabloe nyan, deungon ie ruôh nyang tamita, nyan singoh tinggai lam donya. Watée tinggai lam donya, nyan hak ahli waréh. Tanyoe lam kuburan nyang na tanoh cak sagai. Leumo nyang tapeusapat péng tabloe deungon jeurih payah geutanyoe. Singoh leumo nyan nyang takubah keupada ahli waréh, itanyoe hana sapeue na pi Abu meutuwah, mi meutuwah, nyang na itanyoe adalah ék leumo sagai. Tabloe moto saboh dua boh, tapeusapat péng uroe ngon malam banting tulang rata lubang na geutanyoe, susah that bak tacari péng. Namun moto nyang ka lheueh tabloe nyan, nyan meurupakan hak ahli waréh. Itanyoe nyang na that moto sagai. Maka bék tameuhabéh-habéh that. Meunyoe na péng, meunyoe na harta, jeuet takubah keu aneuëk, tapi beuseb ilée peurbeukalan keudroe teuh. Taseudeukah ilée beuseb u seumeujid, tawakaf seumén-seumén u seumeujid, tawakaf seumén-seumén keunoe u meulasah, supaya nyak na peusiapan takala geutanyoe woe keupada Allah.